Mo swet zot labienveni dan nou lemision Echo de l'éducation. Se swar, nou ena leplezir pou akeyir Manatea Chrétien, ki profeser de Brown Lamination kot Stephen Business School. Manatea Chrétien, bonswar. Bonswar. Eski ou kapav explik nou ki ete Brown Lamination? Alor, Brown Lamination, se enn swin semi-permanan konsernan lesoursil. Ou kapav fer li ninport ki model, ninport ki kouler, depan ou tip lapo e ou tip de seve osi. E kifer Brown Lamination inn vinn osi popiler azordi, sirtou kote bann madam? Li inn vinn popiler, kouma nou dir, lor rezo, ena boukou tandans, kouma nou dir, bann dimoun kontan swiv tandans. Dikou, a Moris, mo'nn trouve ki plis ale, bann dimoun inn koumans fer li. Nou ena li an tatwaz, selila li pa tatwaz, li semi-permanan. Donk, li mwin douloure osi, li mwin douloure. Donk, ki bann benefis ena kan fer sa? Benefis, nou pena pou epil nou soursil, kouma nou dir, toulemwa bizin al dan salon, epile, refer. Li semi-permanan, li dire 8 a 6 semenn. E li, kouma mo'nn dir, li pa douloure e osi li fer ou figir paret pli zoli, ou pa bizin makiye toulezour. Donk, li fer enn plis pou labote osi. E konbien letan sa dire pou fer sa brown lamination la? Lasesion, li dir mwins ki 1 er tan, mwins ki 1 er tan, e li dire lor nou vizaz 8 a 6 semenn. 8 a 6 semenn. E ki swin, parski ou dir mwa li dire 6 a 8 semenn, ki swin, kouma dir, pou mintenir sa, anfet? Apre lasesion, ou ena 24 a 48 er, pa met delo, nou gard li bien fresh, kouma nou dir. E apre, toulezour, kan ou fini douse, ou fini fer ou swin lapo, ou nek pran ou ti bros avek ou delwil, ou bros li, se tou. Pena bel swin a fer koumsi. Eski ena bann risk kanmem pou lapo? Non. Pena risk, me kanmem nou bizin demann lapersonn, eski ena enn malad lapo, eski li'nn fer bann operasion kote lizie, tousa. Me li pa pou afekte bann dimoun ki ansint, bann diabetik e tou, sa se ok. Donk, Stephen Business School pe vini ek sa kour la. Wi. Donk, ki bann kalifikasion enn dimoun bizin ena pou kapav swiv sa kour la kouma bizin? Kalifikasion, pa vreman, me touzour enn konesans kote lepilasion soursi. Touzour enn konesans, me avek letan sa aprann. Se pa kiksoz ke nou bizin vini ek enn kalifikasion for, wi, mo bizin aprann fer soursi, non. Avek letan, nou pou aprann li kouma fer enn form soursi, kouma netway le soursi e osi aplik so kolorasion, tousa. Donk, sa domenn bote la, vremem, li pe vini avek boukou de sanzman, wi, e zot pe amenn boukou de, kouma ou dir, labote mem. Wi. Donk, ki bizin fer enn tipe? Kouma eski zot, zot interes zot klian, zot bann zelev pou vinn swiv sa kour la? Deza, li vinn lor marketing, lapiblisite. Nou montre, parski tou bann zenn, mintnan, mo trouve zot interese boukou konsernan makiyaz, soursi, mem lesie, se kiksoz ki vreman an vog. E se pou sa ke o nivo soursi, nou fer nou plis pou ki nou montre bann tifi, kouma nou dir, vini, vinn montre zot ti kouma zot kapav aprann enn nouvo metie osi. Parski se kiksoz ki ena li a Moris, me pa sa kantite la. Donk, li vinn lor nou kote marketing osi. Nou montre zot. Donk, pou lindistri de labote, li ena enn fitir, li ena enn lavenir? Wi. Wi, li ena enn lavenir. Parski de plis an plis, kouma nou dir, brow lamination, li semi-permanan, me nou ena osi lot tip pou soursi ki pli avanse, e se kiksoz ki mo trouve boukou, ena boukou travay dedan. Li ena enn lavenir pou kote lindistri. Donk, Stephen Business School ankouraz bann madam, mem bann garson osi ki anvi swiv kour la. Wi, biensir. Biensir, se pou tou lemonn. Se pou tou lemonn. Wi. E pa bizin, ki kalifikasion ki bizin pou vinn swiv sa kour la? Pa vreman. Pa vreman. Nou pou deza aprann zot tou laba. Ok. Manatea Chrétien, mersi boukou pou sa bann presizion la. Mersi.